mwakanĩ wa 2024. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twambe kũnengeleelya ala tũkũmbanĩsye kwa Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana wa Masaku Wavinya Ndeti kwenda ayumbe maeke kũmũvĩngĩĩsa ũthũkũminĩ wake. Ngavana Julius Malombe kũtũla mũtĩ Seneta Kĩĩo Wambua kwa kũlũnga silikalĩ yake. Kyama kya Wiper kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027. Na Leah Wambui, mũmanyĩw'a ũla ũmĩĩsye mwaka mũima atalikĩte sukulunĩ wa sekondalĩ, kũkũlya atetheew'e. Vilingi wa maũvoo. Tũnengeleelye mawoni maku kwĩsĩla 23915, ĩla nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamenda ayumbe ma ilio mbunge syĩ kĩvathũkany'o kuma kaũntĩnĩ ya Masaku ala methĩĩtwe maimũtũla mũtĩ ĩũlũ wa ũthũkũmi wake, maekane nake athũkũme mwene nthĩ na maithũkũma wĩa woo wa kũkosoa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Ngavana Wavinya aneena ũu kavinda kala watambũka kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ mũnene wa Masaku Level 5, ũla amwe ma atongoi na ene nthĩ methĩĩtwe maiteta ta ũte na ũthũkũmi mũseo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ndaneenaa sivitalĩnĩ mũnene wa Machakos Level 5 nĩwakũlya ambunge ma mbunge ya katĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masaku mathũkũme wĩa woo wa kũkosoa silikalĩ nene vandũ va kũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ, vala ĩngĩ wamenda monanie mĩlati ya maendeeo ĩla mekĩte kĩla ward. Moja ama wawili, tunaelewana, but ni kuwarudisha kwa njia. Siasa ya watu kuleta hospitali, na mimi nawaambia the members of parliament wale wanaingililia Machakos County, endeni mka oversight Ruto. The people who can only oversight the governor is the senator and the MCAs. You have no business in Machakos. Number one, when you talk about accountability in Machakos, mimi nataka mtuambie ile pesa mnapata ya CDF, you get over 100. Kila ward mko supposed kuweka 40 million. Nataka mnionyeshe kazi ya 40 million kwa kila ward mumefanya. Mimi kama gavana niende niulizwe ile pesa nimeweka kwa kila ward. You'll see my work. Kama ni siasa mnataka tuchape, tutachapa sasa. Kwa sababu mimi nashangaa hawa wanaume wote, all these men fighting one woman. Kwani huyu mwanamke ako na nini? Nyinyi wote mumeona, mujisanye, mtandike mwanamke moja. Kazi Machakos nitachapa. Na kũkonia kĩko kĩmwe vala MCA wa ward ya Kalamau navithũkĩiwe nĩ maovisa ma inspectorate, ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masaku kwa ĩvinda ya mbee vyũ nĩwaumya ũneeni wake ĩũlũ wa kĩko kyu, ndaelesya kana we nĩumĩtye mwamũlo kwa maovisa asu ma inspectorate kũthũkũma maatĩĩe mĩao ya ũthũkũmi na maikese kũũmĩsya mwene nthĩ. Asikalĩ makwa ĩla namarecruitia, ndineena ona ma asikalĩ ma inspectorate. Naĩ nenyu vaya White House. Na ona clips isu sya tene syĩvo, nameie nĩmakue andũ makwa na ndaĩa. Andũ makwa nĩmakue na ndaĩa. Andũ makwa mayaĩle kũũmĩw'a. Nĩtakwatĩanĩa. Binadamu ni binadamu bwana. Kwoou kembwe wĩ ona makosa, ĩtĩkĩla. Nĩnameie nesa, ĩa mũndũ, tafadhali, wacha nikushike. Nũmbelewa. Na kembwe nĩ rates ũtaĩvĩte. Enda wĩve kyaũ? Enda wĩve rates. Kembwe raia nĩtũkwĩa raia nĩyĩve. Onamo nĩmeke ata? Nĩmaĩve. Nũndũ nathi wodinĩ syoo amwe measya tienda malelũ, tienda sivitalĩ, mochari ndiũthũkũma, mochari ĩsu yĩthũkũma ata? Kembwe we ndũkwĩva kĩla waĩle kwĩva, nĩngw'e na mbesa nĩseũvye mochari. Yĩ ndambũka ya kũthũima maũndũ ma ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ wa Machakos Level 5, vala makũlya silikalĩ ya katĩ kũlekya mĩio ĩla yaĩlĩte na ndawa masivitalĩnĩ aya nĩ kenda ene nthĩ maeke kũũmĩa mavinda ala matambũka masivitalĩnĩ kũmantha ũiiti. The issue we've been having is those managed equipment, they are placed from national government. So the challenges that we've been having is the servicing issue, which I think was taken over by President Ruto. They are trying to negotiate on how we are going to handle those machines going forward, because the contract expired in August. So it cuts across, so we're having those challenges, but that doesn't stop us from giving services to the residents of Machakos County. We are doing our best. Another thing is we are supposed to get those consumables from the same companies. So it becomes difficult getting them from other suppliers, because if you buy that, then they can't fit in those machines and you compromise on quality. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Malombe, nĩwamwenda seneta wa kaunti ĩsu Enock Kĩyo Wambua akanw'e kwa kĩla waweta ta ũkwenda kwĩkĩa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kitui kĩvindunĩ, na ene nthĩ mailea ũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ kumanwa na matambya ma amwe ma atongoi kwenda kũtwaĩĩsya ũteti wa kũmantha ivĩla sya mwaka wa 2027. Malombe aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kadogo kĩla kĩ wodinĩ ya Sombe Mwĩtĩka nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa isio sya nthongo sya kĩw'ũ, nĩwaweta kana kĩlungu kya 55 ĩũlũ wa ĩana kya kũlea kũthũkũma kwa silikalĩ mbĩtũku ya Mũwandu Charity Ngilu kũnaumaniwe na kelele wa seneta Kĩyo Wambua. Onesimus Kyalo na maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta kana matambya ma mĩtũkĩ meema kwosa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩũtonya kũlika mathĩna kumana na kĩla Malombe waweta kana ũneeni wa seneta wa kaunti ya Kitui ũla wendesye wĩna mũvango wa kũthonga silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩvindunĩ. Malombe aweta kĩĩ kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa mũthenya wa isio ila syĩna kĩw'ũ kana Waterlands, kyathĩ kĩla kyatũa wodinĩ ya Sombe Mwĩtĩka, vala Malombe waweta kĩlungu kya 55 ĩũlũ wa ĩana kya kũlea kũthũkũma kwa silikalĩ mbĩtu ya Charity Ngilu kũnaumanw'e na kĩla waweta tona akũniwe kelele nĩ seneta wa kaunti ya Kitui, o tondũ ũkũelesya. Kũkany'a andũ mekwenda kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi. Ũkw'a o na vaa mũkwasya ũla mama ũnatwĩe vaa ta ngavana, ndanaathũkũma nesa vyũ. Kĩtumi kĩmwe kyatumie atathũkũma nesa nĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ ndeto kĩla mũthenya. 55% nĩ kũlikĩlĩĩlwa nĩ ndeto. 45% nĩ kwĩthĩa maybe ndatonya na syĩndũ ingĩ. Kũu vaa na yambĩĩe ũu. O mũndũ wĩ kũya wenda kũvoa kanyw'a, ethi kĩla vandũ eneena ti kĩĩ nĩ kĩĩ, na nde metho ya kĩndũ kĩkĩtwe nesa. Waona mũndũ ũtekwasya ĩ, ethĩa nĩ maũndũ ma sivitalĩ, kĩĩ nĩ kĩke, kĩĩ nĩ kĩke, ve cancer center tũneekĩie kũya Kitui nĩ mwĩsĩ ũyĩ natũaa vo, ndesaa ũweta isu, wawetaa o ila ũkwona tũitonya kũseũvya siasa syake sya kĩvĩla ũkwenda kwenda tũendete na mbee. Malombe nĩwaweta kana mbunge ya kaunti ya Kitui ĩna kĩanda kĩnene kya kũkunĩkĩla kũkosoa silikalĩ yake ethĩa vena maũndũ mana matekĩtwe iwetwa syaĩĩsya ũla ũtwaiwe nĩ seneta wa kaunti ya Kitui ungu wa walany'o wa Oversight Mashinani wĩna kĩeleelo kya ũteti wa mwaka wa 2027. Mũndũ ũsu twaema ũmũkany'a kwĩ tene, nũtonya ũtuma ũthũkũmi wa kaunti ĩno ũzorotoka. Na no mbaka tũmũkany'e, na ano masakũie, no mbaka methĩe me andũ matonya kũũngama makea mũndũ, we ndũkende kũkũna wĩa ũla witũ, nũndũ wĩa wa oversight nĩ mũnenge County Assembly. Kana yu County Assembly yeeke woswe nĩ mũndũ ũsu ũngĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Augustus Wambua Kanani, vala wamwenda seneta Wambua aeke kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũkosoa silikalĩ ya Kitui ethĩa nĩĩkĩte mavĩtyo kĩũthũkũminĩ. Mwaona nzaũ ya mũtaũnĩ ĩkwĩma ũkutumoni? Silikalĩ ya Gavana Malombe vala ĩĩ, anengete mwanya wa kũmũtw'ĩka, na twamũtw'ĩka na maminista aya twĩ namo vaa me 10, yĩ imara, na tũnengwe mwanya wa kũthũkũma mwene nzĩ wa Kitui. Kĩla mũndũ ndathũkũme kĩsio kĩla kyake wakĩtata. Ũla wetisye mwanya athũkũme. Mũndũ esĩla kw'oko asa nũkwendaa kula sya 2027, nĩenda ũtw'ĩka kĩna, enda ũtw'ĩka kĩna. Kĩna ũnanengiwe mwene nthĩ wa Kitui wambĩa ũkĩthũkũma kĩoneka. Ndambĩa ũthũkũma kĩu, ĩkenda 2027 nakũkatwĩa nĩkie ũũ neka ũũ. Tũtalĩlwa scorecard ĩla twatalĩlwa nĩ Mheshimiwa Malika vaa tũkwĩkĩa tick twonekaa nũkũkĩlya Gavana Malombe. Na mamemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ evo MCA wa Sombe Mwĩtĩka Laban Malinga Mũnyao maweta kana Seneta Wambua nĩwaĩle kũnenge Gavana Malombe ĩvinda ya kũthũkũma na ĩngĩ amũtũla mũtĩ kwa kwĩthĩa silikalĩ mbĩtu anasyaisye malĩ ya mwene nthĩ yatũmĩka naĩ vandũ ve ilungu ya myaka 5. Na nũndũ kũu nĩkwĩthĩwa mũtũelelaa mĩtandao, ĩye nĩ seneta wa Kitui anathũkũmie na Kalũkĩ wa Ngilu vaa. Syĩndũ syonthe inanangwa asyaisye. Nĩtũkwatĩanĩa? Na isyo ngavana aseũvisye mĩsinga yekala nesa, o kĩla akwasya ngavana ũũ athũkũma naĩ. Nĩmwona ngavana athũkũma naĩ? Nĩmwandavĩte seneta. Tavikĩe mũmwĩe umye ngũĩ Malombeni. Umye ngũĩ vaa Malombeni. Ndikwenda kwiie ndeto kenda atũngwe livoti ĩyo nĩ Malinga anena. Kwani ambia kũ? Wanĩvye nĩmakumya memũsie suluali, nũkanĩvangĩle thĩna ina. Nĩna suluali ina. Ĩĩ. Nĩtũkwatĩanĩa. Nĩtũsũvĩa ngavana. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ MCA mũnyanya wa Kyũlũnĩ Ngovi Vũthĩ, vala waweta mbunge ya kaunti ya Kitui nĩyendeesye wĩa wayo na nĩyaĩle kũnengwa ndaĩa o tondũ ũkũweta. Wĩa witũ ta MCAs, ta county government, ta county assembly ya Kitui, tekanĩsye naw'o. Malombe nĩ witũ, nitũ tũkovasaiti Malombe, atwema, tũkasyoka vala ve andũ aa. Nake nĩnĩsĩ ndatwema nũndũ Malombe nĩ kyũma kya wĩa. Kwoou andũ ala mena mũnuka wa kyaũ, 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 nĩmekale Nairobi, nĩmanene mbesa sya county government ya Kitui syongele, nĩ kana twende vaa, tũke tũthũkũme. Kitui County Assembly, tũnengwe ndaĩa sitũ. Tũthũkũme na ngavana witũ. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, Malombe nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũtetheesya kũkita na kwanangwa kwa mawĩthyũlũlũko na kũnyaĩĩkya kĩw'ũ isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Kitui. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ateti kyamanĩ kya Wiper meweta nthĩnĩ wa kyumwa kĩmwe kyũkĩte ĩseso ya kwaka kyama kĩĩ kya Wiper yĩthĩwa ĩyambĩĩsya na savalĩ ya kwongela amemba kwĩsĩla kũmaandĩkĩthya ĩyambĩĩsya ikonyonĩ syonthe sya nthĩ ya Kenya. Kwĩanana na seneta wa kaunti ya Kitui na ũla nĩ mũii wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya Azimio, Enock Wambua, nĩ kana ta Azimio vena kalenda katheu ka ũndũ wa kũtw'ĩka na kwaka kĩla kyama nĩ kana kĩthĩwe kĩtathingithĩka, vala nake mũyumbe wa Yatta Robert Basil wathingĩlĩĩla kana mena mũĩkĩĩo ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nowe ũkenũkya Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ wa 2027. Ben Mũsaũ na maũvoo. Seneta wa Kitui Enock Kĩĩo Wambua nĩ mũii wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya, na eweta ngwatanĩo ĩĩ yĩna kalenda ka syathĩ na mĩvango ya kwaka kĩla kyama. Na o ta ODM na PNU, Seneta Wambua nĩwaweta Wiper ĩyambĩĩsya ĩseso ya kũlũlũmĩĩlya vinya wayo ikonyonĩ syonthe sya nthĩ kyumwa kĩmwe kyũkĩte, ĩseso yĩla ĩkavikwa nĩ anene ma syama syonthe nthĩnĩ wa Azimio. Mũvango wa kũandĩkĩthya andũ na kũ strengthen syama sya Azimio nĩ mũvango mũneenanĩsye nĩ principles syonthe sya Azimio na program yĩvo ya ũndũ ũla syama isu sikumaalũka nza, kũ popularize presence yoo katika base syoo na kũ recruit andũ. So in the next 1 or 2 weeks, ũkoona principles isu ingĩ syonthe syooka tũ kick off registration na familiarization ya kyama kya Wiper. Ethĩwa nĩmũlilikana nesa, mindo ii kwambĩĩa, drive ya ODM ĩkwambĩĩa, twaendie kwambĩĩsya kũndũ kweetwa Kisii. Kwĩanana na Seneta Wambua nĩ kana kĩla kyama nĩkyaĩle kwĩyaka na kũlũmya ngome yakyo. PNU na Jubilee ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, ODM ĩkeyaka vyũ ĩlembetanĩ ya Nyanza, Western, Kĩsũanĩ na North Eastern. Nayo Wiper ĩyĩlũmya Ũkambanĩ, kaũntĩ syonthe atũi, Ũmasainĩ kũvikĩa isio imwe sya North Eastern. Kĩeleelo kĩla waweta kĩĩthĩwa kĩivosya Kenya Kwanza kĩ nguma na kĩ ũteti. Nũndũ twenda mũvango nĩ syama ino sya Azimio, vala si strong, twamba ũthi twavinĩthye vau wĩthĩe vavinĩte o vinya kabisa. Nũndũ PNU nĩ very strong Meru na ngalĩko ya ĩũlũ ya Mount Kenya region. Then ithyĩ syama ila ingĩ twaĩle kwĩtha na presence of mind na tũkamaekea na twaimatetheesya maketha me strong malock ngalĩko ĩsu. ODM nĩ ĩlock Nyanza, the larger Nyanza, na parts ya North Eastern, parts ya Coast. Wiper to lock the Lower Eastern region, part ya Mount Kenya region, part ya Coast region, part ya North Eastern, na vana Masaini. Kwa ngalĩko yake, mũyumbe wa Yatta Robert Goi Basil nĩ kana ona kũtw'ĩka ODM nĩyo ya mbee kwambĩĩsya walany'o ũũ wa kũandĩkĩthya amemba eũ, ũsu ti wonany'o kana Wiper nĩkomete, nĩkwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kĩĩ, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ethĩĩtwe kwa oyu mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa mathĩna mũkũlĩ ala maendeeye kũthĩny'a mwene nthĩ mathĩnĩkĩwe nĩ silikalĩ. Akamba maasya kũsemba tene ti kũvika. Yu andũ ala makuthũkĩte ta Raila na ala angĩ maendee na ũmobilize, mayũmbya syama syoo. Ithyĩ ta andũ ma Wiper mĩvango yitũ yĩ nzĩanĩ. Na ona kau ndiũneena ta nĩ spokesman wa kyama, lakini ta nĩ memba wa kyama kya Wiper, nĩnĩsĩ Mheshimiwa Kalonzo ena mĩvango mĩseo. Nũndũ yu kĩla kĩũthĩny'a mwene nthĩ ũmũnthĩ ti issue sya ODM kana issue sya Wiper. Nĩ issue ikonetye school fees, mũsyai aumya va, lĩu wa kũĩthya family ũuma va, ũiiti, andũ meumya mbesa sya ũiiti va, maisha kwĩthwa me momũ, na myanya ya mawĩa kwĩthwa ĩtekw'o. Syĩndũ ila siũthĩny'a mwene nthĩ nĩsyo isu. Nĩwataa Azimio yĩthĩwe na ngwatanĩo na ĩitũmĩa ĩseso yĩĩ ya kwaka syama kũĩkĩĩthya nĩmathoosya nesa ũsumbĩ wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwa ngome syoo syonthe sya kĩũteti, vala wakũlya woni wa kũmũtangaasa Kalonzo tawe mũkitĩi wa ũsumbĩ na Azimio ũikakalaatwe ta nzĩa ĩmwe ya kũmũseseea mũtongoi woo ndakethĩwe aithĩnw'a mana nĩ silikalĩ ya oyu. Azimio so far nĩ united. Tũinesa ona ũnyaĩĩko ona ũmwe. Na nĩmwĩsĩ ũmũnthĩ tũkesa umĩlĩla kana Raila akesa asya nĩna support ngania. Vatiele myaka 3, wĩsa ĩthĩa mwana ũũ wĩ kĩvĩlanĩ mũsumbĩ nĩwambĩa kũmũĩa nzama ũndũ ũkũminana na kyaũ na ũla wafrontiwa nĩ Azimio. Kwoou mĩvango yĩvo kwa oyu. Kĩla mũndũ asembe na lainĩ wake, ĩvinda yu yathengeea, nĩ na mũĩkĩĩo kana Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka akethwa e flag bearer wa coalition yitũ. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũilika kĩsomonĩ nĩ kana mũmanyĩw'a ũmwe kwa ĩsyĩtwa Lea Wambui, ũla ũmĩĩsye mwaka mũima eteele kũlika sukulunĩ wa sekondalĩ, nĩwaumya wĩto kwa andũ ma ngoo ya ũlau mamwĩtaane na kũmũsomethya. Lea aumĩte ũtũinĩ wa Kathansi kũya Mavia Meũ kĩlio mbunge kya Kaiti, na ethĩĩtwe ekalĩte mũsyĩ na ũsũe wake kwa mwaka mũima kumanwa na mũo wa ilovia sya kũmũtwaa sukulu kũmũsomethya. Nĩ ngewa ya kũmakya kwa mũmanyĩw'a ũũ kumanwa na kĩla ũkũweta ta simũ ya kũmũmina vinya kuma kwĩ nyinya wake, akĩmwĩa ndaaĩsa ũkwata kĩndũ ũtonya kũtũmĩa akalika sukulunĩ ya vakuvĩ, o na kũtw'ĩka etĩtwe sukulu kauta nene. Mũmanyĩw'a ũũ nĩwe watongoetye sukulunĩ ũla wasomeaa e na marks 343. Mũandĩki witũ Caleb Kyalo nĩwaneenany'a na Lea na atũmbanĩsya ngewa ĩĩ. Lea Wambui eekie mũtiani wa KCPE mwaka wa 2022, na mwaka ũla waatĩĩe wa 2023 ekwatiwa kũlika kĩlasi kya Form 1. Nĩwe watongoesye sukulunĩ ũla wasomeaa wa mũsingi wa Mavia Meũ, ũla wĩ kũya Kaiti, e na marks 343. Inyia wake nĩwaendie ivalũanĩ kũya Narok, na aatĩĩsya simũ kũũ mũsyĩ na kũmwĩa eyũmĩĩsye mwaka ũmwe nũkũmũtwaa sukulu mwaka ũla waatĩĩe. Akwete marks 343. Na inyia-akwa ndaĩ na ũkwati wa ũndũ wa sukulu. Mwaka ũsu aendie ũmantha kĩvalũa Narok, ambĩa nĩyũmĩĩsye nũkũndwaa sukulu 2024. Nĩ kĩndũ kĩla kyamũkũnie ngoo mũno Lea, ĩndĩ o na vamwe na ũu aamũa kũmĩĩsya na kũtala matukũ, maũmũ ma maisha kwĩ vo kũkoma na nzaa mũsyĩ kwoo. Kũu Mavia Meũ Kaiti nĩ katĩ wa maũndũ ala woomĩĩsya mwaka mũima. Mũvea mũnene kwa mbua ĩla ĩnauie na kũmatetheesya kũkwata o ngetha nini nthĩnĩ wa mũũnda woo ũla ũteana o na nusu eka. Lea ekalaa na ũsũe wake na ũmae wake. Ũsũe wake akĩweta sanzũ vyũ kana mwĩĩtu wake nĩwaendie. Nawe kwanza easya aendie Ilovi. Mwĩĩtu wake aendie Ilovi na ndokaa. Aya, inyie nĩkalaa na mwĩsũkũũ woo. Na ndekalaa mwĩsũkũũ woo, nyie ndi vandũ noona mbesa ingĩ nĩsyona va. Mbatalĩ nyie ndyaamĩw'a. Ĩĩ, na nĩngĩ ndũndisye, ndyaũmbene. Nĩngũatĩĩa na mbatalĩ, nĩngũatĩanĩa mbatalĩ nyie. Nditonya. Ũsũe wake ethaa na kĩvalũa kĩmwe kĩito kya kũsũvĩa mũsee wake, ũla nĩ ũmae wa Lea, ũla wĩ na ũkũũ wa myaka mbee wa 90, ndatambya na ndew'aa nthĩ nĩ ũkũũ. Nĩmbaa ndimũsisya, yu akokĩla vu, aenda na ndata isu ilĩ nyũmba. Nĩmbaa ndimũsisya. Nĩwe mũsee wakwa. Kĩndũ kĩla kĩ na woo kwa Lea na ũla yu ũendee na ũkw'a ngoo vyũ, nĩ kana kũmĩĩsya kwake kwa mwaka mũima, nyinya wake ũla wĩ ivalũanĩ Narok nũnakũnie simũ kwa atũi na Lea aetewa, na inyia-ake amũelesya kana nĩmũsaanĩsye vyũ, nĩkwĩthĩwa onake auma mũsyĩ aendie na syana ilĩ, ila nĩ ainae ma Lea, na kũmamanthĩa lĩu wĩthaa ne thĩna, na nde na silingi o na ũmwe ũtonya ũmũtũmĩa. Yu mwaka wavika, akũna ĩngĩ simũ asya na ndanamba ũkwata ũkwati. Kĩĩo kyamwingĩva, na ndoto yake ya kũtw'ĩka loya yausũa kĩvindu. Mũsyĩ kwoo mekalaa ũũ, vai ũvoo mavikĩaa wa kana aĩ kwĩ basarĩ siũnengwa kũndũ, na ũkethĩwa mavikĩaa, ũla wĩvo nĩ ũsũe wake, na ũla ũtonya ũsembany'a na syĩndũ ii, na kĩvalũa kĩla kĩ mbee wake nĩkĩenekee. Ũsengy'o ũngĩ mũnene vyũ nĩ ũndũ mwĩĩtu ũũ weyũmĩĩsya mwaka mũima, esĩ kana nũkũlikana nguthu ya Form 1 ya mwaka ũũ wa 2024. Nĩendaa o ndukanĩ, nĩngomanaa na syana ila twasomaa nasyo, kana tũkakomana nasyo syendete sukulu. No nĩnew'aa naĩ, lakini no nĩyũmĩĩasya. Netelaa mama oke atonye kũndetheesya. Nũkũelesya o na nthĩnĩ wa ũneeni wake. Nalika Form 1, kenda ve mũndũ ũkũtonya ũndetheesya nĩlike Form 1, nĩngũtia bidii na nĩngũ catch up na syana isu ingĩ. Kĩma. Easya, lakini mwa. Kĩma. Kwonany'a nũkw'ĩte ngoo vyũ, ndesĩ ũtethyo wake uma va, akĩkũlya kana nĩvaumĩla mũtetheesya kuma kũla ũtesĩ, akamwĩtana, nũndũ e na waũni mwingĩ wa kĩsomo. Kwa andũ ala ma ngoo ya ũlau, maĩle osa mwĩsũkũũa makanzomethesya, nũndũ ndi na ũkwati o na vanini. Akĩamũka kĩla mũthenya, Lea metho make makomanaa na syĩma ii sya Kaiti, akĩkũlya ũtethyo wake ũtonya kuma va. Nĩvavĩtũka mwaka ũmwe omĩĩsye, na ndaaĩsa kũlika kĩlasi kya mbee kana Form 1. Ndoto yake ya kũtw'ĩka loya yĩendee na ũtambaĩka. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mĩthenya ĩlĩ ĩtina wa kameme kaa ka Mũtongoi kũmulĩka ũkewa wa Faith Mũtheu kuma kĩsionĩ kya Machinery, Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, ũla weekie mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu na akwata marks 628 na eetwa sukulunĩ wa eĩtu wa Mũkaa, ateo aemeewa nũndũ wa kũkosa fees kumanwa na mũsyai wake ũmwe kwĩtha ate na ũkwati. Wakatano ũũ, mũmanyĩw'a ũũ nĩwatetheew'a kũlika sukulunĩ ũsu nĩ mũsomi ũmwe kuma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua, Doctor Maurice Wambua. Mũtheu e mũamba na Yvonne Mweni kuma kĩsionĩ kĩu kya Machinery, ũla nake ũnakwatĩte marks 645 mũtianinĩ ũsu wa KCPE, na akwama mũsyĩ nĩmo matetheka nĩ walany'o ũũ wa kũũngamĩwa kĩsomo kyoo nĩ Doctor Wambua. Syumwa itatũ ĩtina wa ĩseso ya amanyĩw'a ala maneekie mũtiani wa KCPE mwaka mũvĩtu kwĩyũnga na sukulu sya sekondalĩ, mboya ya Faith Mũtheu na Yvonne Mweni ala methĩĩtwe mũsyĩ nũndũ wa kũkosa fees nĩsyasũngĩka Wakatano ũũ. Ĩtina wa mũsomi Doctor Maurice Wambua kũũngamĩa kĩsomo kyoo kya myaka ĩna sukulunĩ wa sekondalĩ wa Mũkaa Girls, vaa mathana kwĩka nesa masomonĩ moo na kũvĩndũa mĩsyĩ ĩla maumĩte. Tumejiunga na Mũkaa Girls. Ningemshukuru mfadhili wetu kwa kutulipia karo na kutuorganizia kila kitu. Nilipita mtihani and I thank mwenye amenisaidia nikajoin form 1 huku shule na sikuwa natarajia kuja huku. So I promise nitatia bidii zangu nipite. Nikifanya KCPE, I know nitapita. KCSE, I know nitapita. Na nikipita nisomee nikuwe lawyer, alafu nisaidie hawa watoto wengine venye mi nilisaidiwa. Asyai ma syana ii maikũnĩa mbĩ ĩtambya ya Doctor Wambua kũmakwata mbau nthĩnĩ wa kũsomethya syana syoo ila meweta ta inamanengete kĩũyũ kingĩ. Vala nĩnatheete ngavika, ĩnaĩ ndonya kũkĩlw'a vau nĩ mũndũ ũngĩ atoa kyama kya Ngai kĩla noona ũmũnthĩ. Nakwata aeni makwa makũmbũkĩlya vala nĩnaemeewa. Nũndũ wa mbosya mwĩsũkũũa, mandwaie sukulu akasome, nĩnaemeewa vyũ na ndiĩ na wĩkwatyo. Nĩnoona kyeni kya Ngai. Mwana ũũ nĩwakwata o andũ ma ngoo ya ũlau motetheesya mwana ũũ nũkũi sukulu. Na nditũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ wa kũmalyũla ngoo na kwona ve vata mwana ũũ kũvikĩa kũsoma. Nĩngũtũnga mũvea mũno na nĩngwĩw'a mũyo. Doctor Wambua, ũla wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a ala methĩĩtwe mayĩka nesa ĩndĩ makaemewa nĩ kũendeea na kĩsomo kyoo kumana na ũkwati wa nthĩ wa asyai moo. Na akĩweta ita nzikaĩnĩ sya kũkĩlya iwango sya kĩsomo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, kĩla nĩkyo kĩthĩawa na ngetha yĩna ũĩkĩku. Ĩno tiyo initiative ya mbee, nĩ kĩndũ nambĩĩie kuma kwĩka tene kũ support syana ila syonthe ila syumĩte family syĩ maskini na ila mbĩtu ta Faith na ila ingĩ syonthe syaletwe nĩ ũthi national schools. Most of the time twĩthaa twĩosa ala metĩtwe national schools, lakini yu ĩla twonie case ya Faith na ala angĩ mekũ me needy, wasya, you know, nĩ consider wĩsethĩa nĩtwosa, twa try as much as possible twosa aingĩ mathi sukulu. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana atĩ, nĩ kana wosa kwona yu Faith e vaa mũsyĩ na ndanathi sukulu na vaingwa mũndũ wĩsĩ, na ve syana ingĩ mbingĩ mũno vyũ kũu mĩsyĩ itena report form 1, kuma ĩla form 1 ina sukulu sya report ya, na syana isu iletwe report nĩ kũndũ wa kwaa school fees, ona ikanengwa, ona ikeka ya afford ĩ shopping yĩthoka. Ĩseso ĩla wenda silikalĩ ya Makueni, ateti na atongoi kũkwatĩana nĩ kana kũyaĩlya. Nũndũ ve namba nene ya syana itanamba kũlika sukulunĩ sya sekondalĩ kumana nasyo kwĩtha syumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati wa nthĩ. Ĩno nĩyo standard 8 ya mwiso. Kuma oyu kĩsomo kyonthe nĩkĩũ change. Twendete system nĩngĩ ya CBC. Kwoou next year vayĩthwa ve form 1 syĩkũadmitiwa. Ĩno nĩyo ya mwiso. Kwoou silikalĩ yaĩle kũ make sure kana nĩmosa andũ onthe, na nĩkũlya atumĩa ma ndũa, andũ ma nyũmba kũmi, kĩla mũndũ onthe ndakatokilye. Ethĩwa ve kana ke mũsyĩ katanathi sukulu, kamopewa, syo syana syonthe isaĩte wĩthĩe sya report for sukulu. Vaingwa ĩvinda yĩĩ no yĩyĩyo kana kana kala kekwaisya vaa, nĩkasi nĩkwĩthwa kĩsomo nĩkyavandĩlĩka. Kĩla kĩndũ ndonya kũlya nĩ county government ya county government nĩ thitũ. Yes, nĩ ũseo kwondũ wa bursaries, nĩ ũseo kwondũ wa scholarship ila nanengawa, lakini given this is the last time ya 844 system kũthela, county yaĩle kwĩthwa ĩlikile kũu ĩkakolania syana ila syonthe syĩ kũu syonthe, ika make sure syonthe nĩsyatwawa sukulu. Na atongoi onthe maikwatana to make sure kana syana syonthe ila syĩ kũu syonthe mĩsyĩ nĩsyatwawa sukulu. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Mũkaa Girls Kĩlome kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla amwe ma maũtũmani maku kwĩsĩla 23915, nĩona mũndũ ũkwasya Wavinya ĩtya ũekeo ti Masakũ yoka, ĩndĩ nĩ Kenya yonthe na ndunia. Akasya nĩwĩkie naĩ mũno. Nĩ Joshua Kalai kuma Kwale County, Shimba Hills. Ngekasya mũtongoi mwĩ sawa na kĩo e sawa tena sana. Nĩ Jeff Kĩthome Timothy kana mwana mũsee kuma Ng'eng'eta, Masakũ. Ngekasya nĩ mũsyai kuma sukulu wa Ivumbuni, kaunti ya Masakũ, na ĩkũlya kwa ndaĩa sukulu ũsu ũtetheew'e kũkwata loka sya syana imwe syĩvika kana ivika ikaĩwa nĩ loka sya kwĩkalĩla nĩ sukulu wa primary. Asya gavana Wavinya Ndeti nũsisya kĩu vatonyeka. Tũkũthyũmũa vanini, tũsyoke. Siasa sya kaunti syĩsie kũvyũva ũkethĩa ona ateti mwene nĩmekũikĩa, nũndũ kwĩyĩthĩa ũte mũvuto nĩ mĩtũkĩ, kana kũtavw'a ũthũkũme wekane na siasa, naku saa isu wĩona ta ũthũkũmĩte mũno. The salvation of this country in terms of political leadership lies in the hands of Raila Amolo Odinga and Stephen Kalonzo Musyoka. Ve na vata wa kũete mbaĩ kyeninĩ maũndũnĩ onthe ma siasa ala maendee na ũkĩtĩka kauntinĩ syitũ, ala nĩ vamwe na ũkũngũsana kwa andũ me kyamanĩ kĩmwe, kũvikĩĩa kũneenany'a ĩũlũ wa ũthũkũmi wa ma MCA, ma MP, women reps, maseneta na magavana. Gavana nathi Mũsovo atavya andũ ma Mũsovo nũndũ nĩmakwenda sivitalĩ. Amatavye ndevingũa sivitalĩ na imanenge itumi syake. Twĩkalei nthĩ twambĩĩe kũmbany'a mũtongoi witũ, Kalonzo wa Musyoka. Ova mũvuto na nyololo nĩ kenda tũmbany'e mbaĩ vamwe wakyumwa ũũ wa matukũ 4 mwei ũũ wa kelĩ kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, vala tũkwĩtha tũikũetee ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na seneta wa Kitui, Honorable Enoch Kĩo Wambua, kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeie na ũkũmanyĩthya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũĩmi na indo, Doctor John Mũtũnga, nĩwathingĩlĩla vata wa kwĩkĩa mĩtalatala ya kwaĩlya maũndũ ma nĩma kwa kwĩthĩwa nĩ kĩtina kĩnene kya maũndũ ma ũkwati vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ mbingĩ sya ĩlembeta ya Africa. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩetete vamwe amemba ma mbunge nzamanĩ ya kĩnandũ ya mĩvango na ĩla ya ũĩmi na lĩu wa kwĩana, Mũtũnga nĩwaweta kana silikalĩ yĩ metho kũĩkĩĩthya kana kwĩna lĩu wa kwĩana, o tondũ mũandĩki witũ Angelina Musee ũkũelesya. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, mwene kĩvĩla wa komitii ya kũvangĩthya maũndũ ma ũĩmi na indo, Ndakĩtalĩ John Mũtũnga nĩwathingĩlĩla vata wa ilovia sya kwĩana kũvathwa kuma kwĩ budget nĩ kana kwaĩlya maũndũ ma ũĩmi. Kyelelo kĩnene ne kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana kũkitana na mathĩna ma lĩu. Kenya has not been doing very well when it comes to investment in agriculture. There is a mainstream agriculture which we call agriculture and rural development, or the sector itself. As we know, we talk about sector-wide approach to budgeting. So when you look at the agriculture and rural development, the budgetary allocation has not exceeded 4%. I think last year we had 3.82%, which was an outgrowth from 3.8, 3.3, 3.2. So we have seen some growth. We need to move towards 10%. If we give 10% of our resource, of our budget to agriculture, 10% of 3.6 trillion is like 360 billion. If we give agriculture 360 billion and not 60 billion as the case is right now, there are very many things that would happen. First of all, we would fund our agricultural research system. That for an effective and efficient, vibrant agricultural research system, we need to give them 2% of the budget. These are empirically proven figures which have been studied very thoroughly well and documented. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩkomanonĩ ya mĩthenya ĩlĩ ya komitii ya mbunge nene na ya seneti ya maũndũ ma ũvangĩthya wa maũndũ ma ũĩmi na lĩu, Mũtũnga nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte mawalany'o ma kwĩana kũĩkĩĩthya kana lĩu nĩwakwatĩkana kwa wingĩ. When it comes to the apportionment of the budget itself, first of all, it is very little. And then, of course, scarcity follows very serious choice making. And in choice making, we, as a country, we end up not giving the correct sectors the amount of, you know, support that they need. And I want to single out research. I want to single out cost of, I mean, lowering the cost of production. The government is doing subsidization of the production itself, vis-a-vis, of course, subsidization of the consumption. Consumption is where you buy food at lower prices so that you can distribute to our people. Nũkũweta kana ve na vata wa mawalany'o me mwanya kwĩkĩwa nĩ kana nthĩ sya Africa kwĩthĩwa na ũtonyi wa kũsyaĩthya lĩu wa kwĩana, vala waweta kana nĩmakũvikĩĩa kũneenanĩsya kĩĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ ya mĩthenya ĩlĩ. Kenya has been off track so far. Kenya has only been able to meet one or two, three targets every year, but you have countries like Rwanda that have been able to invest significantly in agriculture, and Ethiopia has also done the same. We have also Ethiopia, we have Tanzania, our neighbors are trying. And if we look at the growth of the economies of those countries, in most cases you find that they are growing at double digits. In view of our constitution, the Budget and Appropriation Committee is based in the National Assembly. So these are the committee members who think through the various apportionment of resources to the different sectors, to the different ministries, departments, and agencies. And therefore, understanding why we should put money in agriculture for them is key, so that we do not have to keep on arguing our case to people who probably do not understand. That's why this meeting is key and very, very important for us to bring them on board, that they may be able to understand how other countries who have put a lot of money in agriculture are growing faster and, of course, better than Kenya. Do have an intention to still work on the area of reduction of post-harvest loss, but from a climate change perspective and with a view to minimize emissions that by not just methane, but also any other chemicals that might be seeping into the underground rivers, and in that sense, you know, creating unsafe waterways that also go into agriculture, and then you have that cyclical chicken. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo ma kyeva nĩ kana andũ atatũ nĩmaĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ na angĩ 280 matiwa na maũũmĩsya mai ĩtina wa mwaki ũla ũvĩvisye kĩsese kya kusũĩsya nzeve kana gas kĩsionĩ kya Embakasi mũsyĩnĩ wa Ilovi ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ. Mũvea wa kũlũnga maũndũ ma mauta vaa nthĩ ya Kenya, EPRA, nĩwaumbũla kana nĩwaleanile na kũnenga kambuni ũũ valũa wa kũthũkũmĩa kĩsionĩ kĩu mala atatũ mwakanĩ mũthelu kumanwa na kwĩthĩwa ũte na mawalany'o maseo ma ũseseei wa kũsiĩĩa mbanga. Nikasikia manduru huku nje, watu wakipiga kelele. So kutoka nje nikaangalia huku na huku, nikaona kuna moto inawaka. Nikateremka chini mbio. Kufika hapa chini, nikasikia wamama wakiongea huku ndio kulilipuka na huku. Kakimbia kule mpaka Utawala, ndio tukarudi. So after tulimetoka hapo nje, ndio tukasikia gas inanuka. Unaona? So by chance tu Mungu akasaidia, mimi nikaamua nikuje nichukue mtoto wangu, niko na mtoto na niko na bibi yangu, nikaamua nimchukue, so nikampeleka kwa rafiki yangu. So wakati nilikuwa narudi, nilikuwa nakuja kuchukua hata simu yangu ndo nipigie watu, ai, hapo kulikuwa too late manze. Nyumba ilikuwa imesha nini chomeka, vitu zangu zimechomeka. Nilikuwa nafanya kazi online. So mimi sikuwa na kazi yoyote, nilikuwa nafanya online. Na sasa ukiangalia mashini zangu ndio hizi chini hapo. Right now we are happy that we even have a contingency plan as a ministry, so we will be able to follow through on the issues that we need to strengthen and tighten. Kits that we mobilized immediately on, like, in the first hours of this sad situation are worth 40,000 US dollars, and more can be done upon request.